Ko Moe Milne tētahi mātanga hauora Māori kei te uepū o te utu hina manaakitanga kei Rotorua, tētahi whare āwhina i te hunga kai taimiri, kai waipiro hoki. Tēnā koe Moe. Tēnā koe Kingi. Āe rānei me piki te utu o te waipiro? Mehemea he, he whakatūpato anō hoki kei roto i tērā, mehemea ka whakapikingia ake te utu mō te waipiro, he aha te whakaaro kia whakawehea mai ētahi o ērā pūtea hei tiaki i wā tātou whānau. Pai noa iho te kōrero te haka piki ake i te utu, ā, kia kore ai e taea te hoko i ngā waipiro, ēngari, he aha kei kō atu ko tāku whakaaro. Pēhea te pakeke mō te inu waipiro? Me piki Pai hoki noa iho, tērā? āe, pai noa iho tērā, kia whakapikingia ake te, te kaumātua o te, o te tangata e, e kai waipiro ana, āe. Moe, āe rānei me tōmua te kati i ngā pāpara kāuta? Ā, kei roto, he painga anō kei roto i tēnā, kia kore e haere kotiti noa iho wā tātou taitamariki i runga i ngā huarahi, kia kore pā kahangia e te aitua. Engari he pīki āwangawanga a Kingi kei roto i ahau, mō te mea ka taea e ngā pirihimana ki te hāmene atu i waua tāngata ahakoa ki hea, ahakoa ko wai. Nā tāku whakapae, ka nui ngā Māori ka mau ki roto i tērā rore o te, o te ture. Pātai whakamutunga, ki tō whakaaro he raru nui te waipiro ki Aotearoa? Āe, he raru nui te waipiro ki Aotearoa, me te hari i te rongo atu, he nui kē atu te raru, raru ki roto i te Pākehā i te Māori. Kāti ake e te whaea, e mihi ana ki a koe mōu i whakawātea i a koe anō ki te homai i ō whakaaro. Tēnā Kia koe. ora, Kingi.